Allìviu. Giai chi de su prupu no ses amigu, custa meba bèngiu a ti donai. Tenit unu profumu e unu gustu antigu chi est unu prexei a si dda papai. Dd'apu agatada arruta in terra, in monti, in unu terrenu recintau. Su meri no ndi papat mancu una perra e a dda lassai innì est unu pecau. Po cussu, in custu mesi 'e ladàmini, bandu, ndi 'oddu bellu scateddu e ndi ddu portu cun d'unu pagu 'e afannu. Candu arribu a domu tèngiu fami e mi ndi papu prus de unu cueddu, provendu prexei tropu mannu.